Apalagi apabila urang sudah ditugasakan menerima tamu. Nang penting ada tiga. Pertama, hormat kepada tamu. Nang kedua, jangan panyarikan. Nang ketiga, manjamu. Jangan sampai tamu itu karing rakungannya. Tiga macam itu kada gampang. Satu tamu nang masuk ke rumah kita, lalu inya salingkangan keluar dari rumah, serumahan kita diampuni dosa. Satu suap makanan nang kita surung lawan tamu lebih besar pahalanya daripada basadakah amas sabarat gunung Uhud. Apalagi sapiring nasi berapa suap. Nah, jadi kalau urang nang ditugasakan menerima tamu, pertama hormat kepada tamu. Nomor dua, jangan panyarikan. Maklumlah tamu macam-macam. Ada nang mengerti, ada nang kurang mengerti, ada nang memang kada mengerti. Nah, semuanya itu dihormat. Jangan sarik. Hormat kepada tamu, jangan sarik lawan tamu. Nang ketiga, manjamu lawan tamu. Dan nang keempat, jangan dipaksaakan menerima tamu. Itu nang lebih penting, jangan dipaksaakan. Baik makanannya jangan dipaksaakan, seadanya aja. Baik kita jangan dipaksaakan. Lamun kita kawa sejam, jangan labih pada sejam. Sejam aja nerima tamu, habis itu maaf. Maaflah, aku handak Masya Allah. Kalau tamu telah naik ke rumah kita, lalu turun, Allah Ta'ala beimbai. Begitu inya keluar dari rumah, Allah Ta'ala itu menyatakan bahwasanya urang sarumahan itu kada badosa lagi sarumahan. Nah, itu. Kalau tamu itu naik sebelah batis saja naik ke rumah kita, Tuhan menulis kita cagarnya sugih. Ini tamu nang kada dikiau-kiau nih. Amun dikiau itu ngarannya baulah-ulah, diakalani. Ini kada, nang kada dikiau-kiau, tak inya handak datang, nah iya dah. Itu rezeki cagarnya sugih, cagarnya, cagarnya. Kadanya nang situ sini pang. Pabilanya bulik, nah ada bersih sarumahan. Begawi pulang dosa, datang pulang tamu, habis pulang. Tapi lamun rumahnya memang panasan, diundang tamu tanaik ke rumah, ya tetamunya baalasan kada kawa. Ah, ini mun dasar panasan ta rumah tu ta. Mun dasar dinginan ikam diusir ta wani menunggui batatangah hari. Mun dadalas mati di sia. Ujar. Nah, itu ta sedikit aku memadahkan, apakah bangunan rumah kita itu duit panas, ataukah duit dingin, ataukah duit seperti es? Dingin banar. Itunya situ hati urang lalu kan kadang-kadang mintu teh. Ya Allah lah. Kita aja di rumah kadang-kadang nyaman di dapur daripada di luar. Berarti ada duit nang diulah di luar tu tapanas dari kita di dapur. Ada nang nyaman terus di mana aja, babaya baandak kepala guring. Nah, itu dasar pangguring ngarannya. Apalagi apabila urang sudah ditugasakan menerima tamu. Nang penting ada tiga. Pertama, hormat kepada tamu. Nang kedua, jangan panyarikan. Nang ketiga, manjamuk. Jangan sampai tamu itu karing rakungannya. Tiga macam itu kada gampang. Satu tamu nang masuk ke rumah kita, lalu inya salingkangan keluar dari rumah, serumahan kita diampuni dosa. Satu suap makanan nang kita surung lawan tamu lebih besar pahalanya daripada basadakah amas sabarat Gunung Uhud. Apalagi sapiring nasi berapa suap. Nah, jadi kalau urang nang ditugasakan menerima tamu, pertama hormat kepada tamu. Nomor dua, jangan penyarikan. Maklumlah tamu macam-macam. Ada nang mengerti, ada nang kurang mengerti, ada nang memang kada mengerti. Nah, semuanya itu dihormat. Jangan sarik. Hormat kepada tamu, jangan sarik lawan tamu. Nang ketiga, manjamu lawan tamu. Dan nang keempat, jangan dipaksaakan menerima tamu. Itu nang lebih penting, jangan dipaksaakan. Baik makanannya jangan dipaksaakan, seadanya aja. Baik kita jangan dipaksaakan. Lamun kita kawa sejam, jangan labih pada sejam. Sejam aja nerima tamu, habis itu maaf. Maaflah, aku handak Masya Allah. Kalau tamu telah naik ke rumah kita, lalu turun, Allah Ta'ala beimbai. Begitu inya keluar dari rumah, Allah Ta'ala itu menyatakan bahwasanya urang sarumahan itu kada badosa lagi sarumahan. Nah, itu. Kalau tamu itu naik sebelah batis saja naik ke rumah kita, Tuhan menulis kita cagarnya sugih. Ini tamu nang kada dikiau-kiau nih. Amun dikiau itu ngarannya beulah-ulah, diakalani. Ini kada, nang kada dikiau-kiau, tak inya handak datang, nah iya tah. Itu rezeki cagarnya sugih, cagarnya, cagarnya. Kadanya nang situ sini pang. Pabilanya bulik, nah tah bersih sarumahan. Begawi pulang dosa, datang pulang tamu, habis pulang. Tapi lamun rumahnya memang panasan, diundang tamu tanaik ke rumah, ya tetamunya baalasan kada kawa. Ah, ini mun dasar panasan tah rumah tu tah. Mun dasar dinginan ikam diusir tah, wani menunggui betetang hari. Mun dalas mati di sia. Ujar. Nah, itu tah sedikit aku memadahkan, apakah bangunan rumah kita itu duit panas, ataukah duit dingin, ataukah duit seperti es? Dingin banar. Itunya situ hati urang lalu kan kadang-kadang mintu teh. Ya lalu lah. Kita aja di rumah kadang-kadang nyaman di dapur daripada di luar. Berarti ada duit nang diulah di luar tu tapanas dari kita di dapur. Ada nang nyaman terus di mana aja, babaya baandak kepala guring. Nah, itu dasar pangguring ngarannya.